Hi everyone, my name is Ximena and today we're going to talk about bravery. I know many of you guys are going back to school, so it's best to know how to be brave in the eyes of God. Hola a todos, mi nombre es Ximena y hoy vamos a hablar sobre la valentía. Sé que muchos de ustedes están volviendo a la escuela, así que es importante saber cómo ser valientes a los ojos de Dios. Today's story, we're going to talk about three of the bravest people in the Bible, Shadrach, Meshach, and Abednego. These three men were followers of God, but when a new king ruled named King Nebuchadnezzar, he did not believe in God and wanted others to not believe in him too, and instead worship him. Hoy hablaremos de tres de las personas más valientes en la Biblia, Shadrach, Meshach y Abednego. Estos tres hombres eran seguidores de Dios. Pero cuando un nuevo rey gobernó, él no creía en Dios y quería que los demás tampoco creían en él, sino que lo adoraran a él. So one day, the king made a giant gold statue and told everyone to bow down. If they didn't, he would throw them into a hot, fiery furnace. But Shadrach, Meshach, and Abednego knew that God only wants us to worship Him and no one else. So we're going to watch a Bible story and see if they obeyed it or not. Entonces, un día el rey hizo una estatua de oro gigante y dijo a todos que se inclinaran ante ella. Si no lo hacían, los arrojaría a un horno ardiente. Pedro, Shadrach, Meshach y Abednego sabían que Dios solo quiere que lo adoramos a Él y a nadie más. Vemos esta historia bíblica para ver si obedecieron o no.